Nay, sabidong mo't day tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, tapasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket not da ditabuok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan da kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat ken iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Manipod iti Triple R Productions, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan anapauluan. At nabagasyaw, dito'y programa tayo, unay daytan kaka. Ne, si kamot gayam ti masabat ko manong gari. Away, papanamngay. Agawin akon Apay, nagkapanyo manong. Di tayan naman ng Josepa. Ay, daytay bakat ama jungera. Apay akas lang madurman ka. Saan mat? Ngam, balay dagiti sugador, di balay na. Ha? No naggapo ka dita, di nakisugal ka mat manong gari. Saan? Anya nga rod ngay, tinaramid mo dita. Napanak nagsingir. Agpapautang ka gaya man. Anya nga, iti ipapautang mo manong. Nabilangak lang ida. Ha? Nabilangan? Sugal ang arod, tinakapautangam. Samad? Ako ra kaman. Kas kamat la imbestigaduran. Maditikas tanga aramid ti karoba. Ag-imbestigar. No ag-imbestigar ti may sa tao, itipada na tao. Marites daytan. Anya? Ako ra kaman. At nabagasyaw. Ni, apa yung damdamagan? Agdamagak nga ron, agdamag kamay. At nabagasyaw. Ang mga no umutang iti bagas. Ay, awan bagas may. Ikan ka Kanak, iti bagas? Ikan ka, iti menos presyo. Ay, kunak no libre. Ay, saan kahit mo, menos presyo. Manungay. Nalaklakang ang presyo ti palengke. Manungarod. Makamukan namang presyo. Wow! Una yan nagsaya atan. Ipabagkat ko nga roda na. Unay daytan. Tatang, kabalan nyo ka di abagkatan ti kagudwa ka ba na bagas? Mamajak pa'y maunat ti bukot ka. Pagbagkatan na kiti nadagsayd. Awan mo't ngamin ni Manong. Apay, pangalaam iti bagas. Ni Manong Gari, aglaklako. Ay, ipabagkat mo na akin kuwana. Menos presyo lang arudan. Kababain mo't isupat kimang bagkat. Kun saan labas ta menos presyo tatang? Menos presyo? Kan, jay kay kayat kupay a presyo. Anya, si kapay ti mangedeng numanaw.
Man-manaw, day tagun daway. Na. Unay daytan. Na, nagsaya atin ngay. Negosyante gaya man ni Gare. Way, bakit nagsaya at ang negosyante? Kasta at negosyante, masapol ang nasayaat. Naragsak, kan man nakigayam, tapno ado ti suki na. Sana dayta ti kayat ko asaway. Anya nga rod ngay. Malaksid ang nalakatilako na. Si kapay ti mangedang iti kayat mo aprisyaw. Na, nagsaya atan. Unay daytan. Saan ka pa? Gumulpi tayo, iti talo ka ban. Total, negosyo naman. Nagadaw na itatalo ka ba? Unay daytan. Nagdinamagan dito barangay. Bagas ti negosyo. Gare barok. Iso nga, ikanak mamatiti, may sakaban. Kan si kapayan, ti mangbagkat, wan. Ay, excuse man pa, Lola. Saan ang nagnignegosyo iti bagas? Anya nga ron nga ti negosyo. Awan, Anya! Kanin baga na diling kan karen naglaklako kay ti bagas na naglaka. medeng gindak, Lola. Saan ang naglaklako iti bagas? Nangruna pa nung siyak matlaang ti mangibagkat. Anya? Ken, ad-adan sa anak nga aglako iti bagas, no, nangabakak. Ha? Nangabak ka? Ano ka siya nga ron, sugal ati negosyo. Naku na! Na, di nakbugbog sa akin imbaga na lang mo dahil sa kanyak. Kan saan pa na yan mangbugtak kanyak Ha? Nang nuna, nawan mo dati ilakom anala ka bagas. Ha?